Sanibona babukeli emakhaya, igama lami uNjabulo Ntuli. Angihambi ngedwa, ngihamba nomzalwane, uzazisho ukuthi ungubani. Ngiyanibingelela babukeli emakhaya ungaphambi kweni umzalwane uJay Ntuli. Siyabonga ukuthi nibe nathi manje masifunda isifundo sethu esiku lesson 4 esikhuluma ngokuthi Jesus in the temple. Lapho khona iverse esilithola ku Habakkuk 2 verse 20 lana elithi, "But the Lord is in his holy place. Let all the earth keep silence before him." Sizawufunda kabanzi ngalokhu emva kokuvula ngomthandazo. Socela umzalwane asivulele ngomthandazo. Singavala amehlo. Baba wethu wasezulwini, umdali wezulu nomhlaba, iba nathi lapho sifunda khona izwi lakho. Sifunda ngoKristu lapho ahlanza khona ithempeli elingcoliswe. Siza thina nabasemakhaya konke sifundako sikuzwisise, sikhule ekulazini izwi lakho, sibone amaphutha wethu, sibone izono zethu. Sicela uKristu ukuthi asixolele kona, asibusise kokuhle asenzele. Konke sicela ngoKristu asifuna. Amen. Masingena kusifundo sethu njengoba sesitholile ku introduction yethu ekhuluma ngoJesu ethempelini. Sitshelwa ngokuthi ithempeli lika Jesu likaNkulunkulu kuyindawo enjani engcwele lapho khona kunani kumele kube nokuthula nokuthobeka khona. Nanoma sifunda lana ku Testimonies for the Church volume 5 page 494 eyasho ithi, "The precincts of the church should be invested with sacred reverence." Ukusho ukuthi kumele kube na that reverence or that space yokuthini kunokuthobeka phambi kwaNkulunkulu ukuthi sisondeza ngaphambi kwaNkulunkulu. Mzalwane kukhona ongafuni ukukusho lana ku introduction yethu. Siyathola ke lapho ukuthi indawo kaNkulunkulu noma indlu kaNkulunkulu fanele kube indlu ehlanzekile, kube indlu engcwele. Nesifundo sethu sizathola ke lapho ukuthi indlu kaNkulunkulu ingcoliswe kanjani. Masingena kusifundo sethu sokuqala lana ku Sunday January 19 ibuza ngaphansi kwesihloko esithi The Temple Defiled. Masifunda lana kumbuzo ka-A sibuzwa ukuthi describe the situation that prevailed in the temple of Jerusalem at the beginning of Christ's public ministry. Lapho ivesi silithola ku John 2 verse 13 and 14. Esitholile lapha ku John 2 verse 13 no 14 ithi, kwakusondele iPhasika. Sithola ukuthi uJesu naye wakhuphuka waya eJerusalem. Uma afika endlini kaNkulunkulu indawo engcwele, wathola bathengisela. Wathola kukhona inkomo ngaphandle, izimvu, imbuzi. Kungumsindo wodwa, kungekho uhlelo oluhle. Uma sibheka lapha ku umoya wesiprofeti ku Desire of Ages page 155 ifundeka kanje, wonke umJuda kwakufanele akhokhe ingxenye yeshekeli ngonyaka ibe isihlengo somphefumulo wakhe. Inani elikhulu lalilethwa njengomnikelo wokuzithandela ufakwe endaweni yeminikelo yethempeli. Siyathola ke lapho ukuthi ukuze abantu bathethelelwe izono zabo kwakufanele umuntu ngamunye akhiphe ishekeli. Siyathola ukuthi kwakufanele umuntu ophethe imali engeyona ishekeli ayoyishintsha ibe yini, ibe ishekeli. Okusho ukuthi umnikelo wabo kwakufanele ufane. Ngenze example, eSouth Africa sisebenzisa amarandi. Uma ngabe iJerusalem bela eSouth Africa, bezofanele umuntu usuka eZim atshintshe imali yaseZim ayenze amarandi. Obuya eMalawi ashintshe ikwacha ayenze ibe rand. Futhi ngomnikelo lo wazonikela sonke sinikela ngeshekeli. Umnikelo wonke wenzani uyafana ulingene. Bese lo onemali eningi uyazinikelela yena ngokuthanda kwakhe. Bese lo umnikelo anikele ngokuthanda kwakhe uya ethempelini. Kungani abantu kufanele banikele? Kufanele banikele kanye ngonyaka ngeshekeli ukuze kuthethelelwe izono zabo. Ukuze izono zithethelelwe kwakufuneka igazi. Ingakho ngaphandle ke khona abantu bebathengisa izinkomo, izimvu, amajuba. Ukuze abantu benzeni bakwazi ukuthenga ukuthi kuthethelelwe izono zabo. Esitholile la sifunda futhi lapha kumoya wesiprofeti ithi, abathengisi bezilwane bebafuna amanani aphakeme kakhulu ngezilwane ezithengiswe futhi babelane ngenzuzo yabo nabapristi nababusi futhi becebisa ngokwabo ngezindlela zabantu.
sathola ke ukuthi ngesikhathi sephasika labo bantu bebathengisa imfuyo ukuthi umuntu akwazi ukuthenga akwazi ukuthi kwenziwe umhlatshelo izono zakhe ezithethelele kibo ke kwaba ithuba lokuthi bakhuphukisa amanani wemfuyo yabo uma bakhuphukisile inani yemfuyo yabo imali yakhona bese babelana kuphi kuba priest badividelane ini leyo mali kuyabonisa ukuthi ebandleni likaNkuluNkulu bese kukhona ini icorruption kulapho khona sibona lobo kuphithizela okuqale khona ukuthini kuze kufike kulesikhathi lana uJesu Kristu azahlangana naleso simo lesi masindlulela lana kumbuzo wethu waka question B sibuzwa khona ukuthi how did this affect the temple services lapho ku Ezekiel 22 verse 26 ilast part yakhona sitshelwa khona ngokuthi lapho kulana kuveze khona ukuthini abapriest babonakale bayenzani baletha isiningiso kuNkulunkulu or babonakale baprofane igama lakhe ngenxa yokuthini bese babona iprofit of businesses running izinto ezingahlangene nani noNkulunkulu khona kulana futhi sitshelwa ngokuthi lana bese kubonakala kuba nani nokuphithizela kakhulu ukuthi omunye usathu sathandaza omunye uyenzani uyamemezela ngale ukuthi inkomo nayo ishipile naye kenzeka kanje so konke lokho kubonakala kenzani kuletha ukuhlangahlangana makulethwa imithandazo mzalwane khona ngafuna ukungeza kuloko umzalwane akushoko ngiyabona sithola ukuthi kwangasese ithempeli la khonza khona uNkulunkulu ngaphandle bekuyini bekuyimarket kuzwakala umsindo omkhulu uHezekiya 22 verse 26 isigaba sogcina uthi abafundisanga abantu kwami ukwahlukanisa ukuhlanzekile nokungcolile nasichubeka sithola ukuthi bafihle namasabatha kaNkulunkulu bamdumaza uNkulunkulu esikutholako futhi lapho ukuthi ukukhala kwezimvu ukukhala kwezinkomo ukukhala kwamajuba ukukhala kwenhlavu yemali kuyashintshelwana lapho kubhizi kuyasetshenzwa ngaphandle imarket ibusiness ngaphakathi endlini kaNkulunkulu kuyakhonza labo ababhizi ngaphandle ngemarket babanga umsindo badisturb abantu abakhonza uNkulunkulu sathola ukuthi indlu kaNkulunkulu fanele indlu ehlanzekile kube indlu ehlelo kube khona ukuthula njengoba amazwi siwafundile athi kepha uJehova usethempelini lakhe thula phambi kwakhe umhlaba wonke akwenzekanga ke leso sikhathi abantu bakuphi bakumakethe bakubusiness masiqhubekela siya kusifundo sethu sesibili lana ku Monday January 20 si ngaphansi kwesihloko esithi reverence in the house of God lapho khona umbuzo ka-A uyasibuza ukuthi how does God consider the place where he manifests his presence and what was his first directive at Mount Sinai lana amavesi siwathola ku Exodus 3 verse 1 to 5 nala ku 19 verse 12 to 13 ngabe utholeni mzalwane esitholile lapho ukuthi isizotha endlini kaNkulunkulu uMosi wayelusa izimvu zakaJethro umpristi waseMidian sithola ke uMosi wazikhuba izimvu waya ngasentabeni iHerobha wafike lapho wabona isihlahla sivutha lesihlahla asipheli kwamangazi uMosi waphamba ukuthi ke ngibone kungani lesihlahla sisha singapheli uma sondela uMosi uzwa izwi elivela kubaba wethu wasezulwini lithi Moses khumula izicathulo zakho le ndawo okuyo ingcwele kuyabonakala ukuthi la uNkulunkulu akhona leyo ndawo leyo injani ingcwele nathi la sikhona njengoba siyisakaza le ndawo lesikuyo injani ingcwele okunye lana sikutholile lana ku Exodus 19 verse 12 and 13 kulapho khona uNkulunkulu azoyethini ayehlele entabeni yaseSinai lana sithola unikeza uMose a directive yokuthini abantwana bakaIsrael bangandluli lana kule boundary abonakale atshela uMose ukuthi ayibeke ngani ngenxa yokuthini leyo ndawo akuyo injani ingcwele sitshelwa nokuthi nemfuyo nayo bekungafuneki indlule kuleyo boundary ngokuthini yonke into endlulayo kumele ibonakala ibe njani ingcwele ngaphambi kwaNkulunkulu and isizwe sikaIsrael bese sinokuphambuka phambi kwaNkulunkulu lana khona okunye ongafuna ukungeza mzalwane kulombuzo sathola ke lapho kuleyo boundary le kwangafanelanga umuntu adlule umuntu oyedlula lapha wayebulawa nomakhandi ngamahle nemfuyo yabo kwangafanelanga idlule kufanele silalele uma uNkulunkulu akhulumile athi uphelele la ugcina la masidlulela lana kumbuzo wethu kwabhina lana ku Monday sibuzwa ngokuthi how did Christ react to the desecration of the temple la ku John 2 verse 15 and 16
lapho khona sitshelwa ngaleyo ndaba lana uJesu Kristu abonakala athini athathe isitswebhu lana. Sitshelwa ngokuthi kumoya wesiprofeto even though uJesu Kristu angabonanga yenzani ashaye umuntu nanoma abonakale nje ashaya phansi nje ngeauthority, konke lokho kubonakala kwayenzani kuba yiloko okunikeza ini ukugcwalisela ngeauthority abonakala anayo uJesu Kristu lana. Kulapho sibona nabapriesti kanye nama-officers alapho bonke babanani nokwemsaba uNkulunkulu babonakala babanani nokusuka lana njengoba asho uSister White ukuthi leyo nduku ayiphethe uJesu Kristu ibonakala yenzani ivela njengani a sword, a flaming sword lana. Kukhona ongafuna ukugcwalisa mzalwane? Siyathola lapha ethempelini kwangasese indawo yokukhonza uNkulunkulu, kwawindawo yoku-exchange, ba-exchange imali imfuyo, ba-exchange imali ukuthi umuntu nomuntu akwazi ukunikela ngeshekeli. Esikutholileke la konke lokho bebakwenzela inzuzo yabo. Indawo kaNkulunkulu bese kuyini manje? Bese kuyimarket la umuntu azozenzela yena imali ngokwakhe. Okunye lana sikuthe sakuthola sitshelwe ngokuthi uJesu Kristu bese kabona usizi labo bampofu lana ukuthini bese banewari ukuthini kahle kahle imizono zabo zenzeni angeke sithethelelwe ngenxa yokuthi sitsheliwe ku Sunday lana ukuthi that whole process yokuthi balethe ishekeli ngonyaka bekungenxa yokuthi bathole ransom for their soul. Kodwa manje sebabonakala banani bana that robbery ebonakala yenzala kubo ngenxa yokuthini abapriest bafuna yini inzuzo yasemhlabeni. Masindlulela lana ku question C khona sibuzwa ngokuthi what did Christ act in purifying the temple signify? Lapho khona sithole ku Malachi 3 verse 1 to 3. Ngabe utholeni mzalwane? Esikutholile lapha kuMalaka uNkulunkulu uthi ngiyakuthunywa isithunywa silungise indlela yenu phambi kwami. Inkosi iyakusifumana iyakufika ngokusheshsha. Siyathola ke la ukuthi uNkulunkulu uyakusithuma isithuma esizolungisa siqondise abantu bakhe, siqondise nebandla. Esikutholile la kumoya wesiprofeto ithi ngokuhlanza kwethempeli kubathengi kwenkanuko yenyama nemicabango engcwele. Ngokuhlanza kwethempeli kubathengi ababethengisa umhlaba. uJesu wamemezela umsebenzi wakhe wokuhlanza izinhliziyo ekungcolisweni yisono, izifo zasemhlabeni, inkanuko yobugovu, imikhuleko emibi. Siyathola ke la abantu bebazenzela bona ubucebi ngokwabo. Isono senzeni sithe sangcolisa umzimba nawungcolile kuba khona izifo emzimbeni yabantu ngoba abantu sebaba nezinkanuko nobugovu nokunganeliswa yiloku abanako. Okunye sikuthe sakuthola lana ukuthi lokhu leso senzo sika Kristu lana sokuthi abonakale azama ukuklina indawo yasethempelini bekusignifya nokuthi ngaphakathi kwethu enhlizweni singabantu kubonakala kuba nani nenzondo, kuba nani nokuzondana, kungahlalisani kahle kahle lana, kubonakala kuba nani nemicabango engekho ngcwele lana. Konke lokhu kuyini? Kuyiloko okungcolisa ithempeli kaNkulunkulu. Masindlulela kusifundo sethu sa Tuesday lana ku lesson 3 ithi khona the presence of God. Sizama ukunderstand ukuthi ipresence kaNkulunkulu ihlangana kanjani enhliziyo. Masifunda la ku question A khona sibuzwa ukuthi what was God's original purpose in establishing his sanctuary among his people? Lapho khona sifunde Exodus 25 verse 8. Ngabe utholeni mzalwane? Esikutholile la uNkulunkulu uthi mabangenzele indlu engcwele ngihlale phakathi kwabo. uNkulunkulu ufuna ukuba phakathi kwabantwana bakhe. uNkulunkulu akafuni ukusibona sisodwa, ufuna ngaso sonke isikhathi abe nathi. Okunye lana sitshelwa ngako lana ukuthi lelo thempeli lelo uNkulunkulu abonakale anikeza uMose ukuthi abonakale atshela isizwe sikaIsrael sihlale sinalo lana. Beku a divine order or rather an object lesson kuIsrael kanye nomhlaba lana abantu abandlula kuzo, izizwe abandlula kuzo, ukuthi uNkulunkulu unako lana. Ufunani uNkulunkulu? Ukuthi umuntu abeduze naye uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Masindlulela lana kumbuzo kaB sibuzwa ngokuthi why are believers referred to as the temple of God, and how are we wholeheartedly to maintain the sanctity of this temple? Masifunda laphana ku Corinthians 3 verse 16 and 17 nala ku Isaiah 57 verse 15. Esikutholile kwabaseKorinti
anazi yini ukuthi imizimba yenu ilithempeli likaNkulunkulu elihlanzekile. Uma umuntu alichitha ithempeli likaNkulunkulu, noNkulunkulu uyakumchitha. Uma imizimba yethu ihlanzekile kuNkulunkulu, siyatshelwa la ukuthi siyilo lena. U-Isaya uthi yena-ke uNkulunkulu uhlala ezindaweni eziphakeme, uNkulunkulu uhlala ezindaweni eziphezulu. Okunye sitshelwa ngako lana ukuthi njengoba uNkulunkulu arefera kumuntu ezithempeli lakhe lana, setshelwa ukuthi kumele sibonakala siba nokuzotha nokuqaphela lana kahle kahle ukuthi njengoba sazi ukubuya kwakhe sekusondele, all things are at an end lana. Sibonakala sitshelwa ngokuthi i-conversation yethu kanye nani ne-godliness yethu kumele ibonakala ibanjani, iba yilena evezekayo lana. Sitshelwa ku-Sister White lana ku-Testimonies for the Church volume 5 page 547 ukuthi lana the religion of Jesus is by many reserved for certain days or certain occasions. Ukuthi lana ukusondelana noJesu Kristu sekubonakala kuba yini into eyenziwa on occasion, akusasiyinto enjani ethathwa ngokuzotha lana, ngento ethathwa ngani ngokuthi sisondele kakhulu kuJesu Kristu. Sibonakala sisuka from kuKristu lana, inhliziyo zethu ziba njani, ziba ekudeni lana. So how do we wholeheartedly maintain the sanctity of the temple? Ukuthi sibe yilabo abanjani abasondeza kuJesu Kristu. Ukhona ufuna ukungeza mzalwane ngaphambi masindlulela lana ku Wednesday khona ku lesson 4 ibuza ngokuthi the purification of the living temple. Masifunda lana umbuzo ka-A khona uthi what must we realize about the helpless condition in seeking to purify the temple, la ku Jeremiah 2 verse 22 and Job 14 verse 4. Esitholile lamavesi esinikezwe wona sithola ukuthi umuntu ageze ngensipho eningi, kodwa ububi bakhe, isono sakhe silotshiwe phambi kukaNkulunkulu. Okunye esitholile la ukuthi ngubani ongaveza okuclean endaweni enjani engcolile na? Akekho. uJob usitshela lokho. Uma indawo ingcolile, inhliziyo zethu zingcolile, uNkulunkulu ngegazi likaJesu Kristu kufanele zihlanzwe ukuze inhliziyo zethu zenzeni, zihlanzeke. Umuntu ngokwakhe angeke akwazi ukuzihlanzela inhliziyo yakhe, kodwa igazi likaJesu Kristu. Ingakho nabayithempeleni bebathenga isilwane senzeni, sihlatshwe, sithethelele izono zabo. Nathi namhlanje uJob yasitshela ukuthi inhliziyo zethu zingcolile, asoze zaba clean. Kana akakho umuntu ongenzani ongayihlanza inhliziyo yakhe ngaphandle kwegazi likaJesu Kristu. Amen. Ukugcwalisa lana sibonakala sifunda la ku Desire of Ages page 161 khona ithi no man can himself cast out the evil throng that has taken possession of the heart. Lokhu kugcwalisela kuye uJob 14 verse 4 lapho sitshelwa khona ukuthi akukho singabonakala sikenzani, sikenza ngamandla ethu lana, angeke sikwazi ukuklina yini lobo bubu kungaphakathi enhlizweni ngaphandle kokuthi siklinge to igazi likaJesu Kristu, or sibonakala sithola yini ushintsho nguJesu Kristu lana. Masiya ku B khona lana ithi what is the secret to being able to stand before a holy God with a cleansed heart? Lana khona amavesi sinikezwe wona uEzekiel 36 verse 25 to 27 kanye noZechariah 3 verse 3 to 5. Mabutholeni mzala. Esitholile la sithola ukuthi uNkulunkulu uyakusifafaza ngamanzi, asihlambulule, asinike inhliziyo entsha, afake kithi umoya omusha wokuzithoba, asuse inhliziyo yelitshe, asinike inhliziyo ezothi imlalele uNkulunkulu. Ngaso sonke isikhathi fanele sibambelele, simthande uNkulunkulu, silalele izwi lakhe nezimiso zakhe. Okunye lana sitsheliwe ngako lana ukuthi uKristu kuphela ongayenzani, ungacleanse the soul temple lana, ukuthi sitshelwa ngokuthi uKristu akayenzeni, akaforced ukufuna ukungena ngaphakathi enhlizweni yethu, kepha wenzani, uyanqonqotha ngokulinda abonakali abayilona wenjani okhulumayo ukuthi lapho sizwa izwi lakhe senzeni, simvulele ukuthi angene ngaphakathi enhlizweni zethu lana. Ukhona ufuna ukungeza ngaphambi kokuthi sephambili? Singaqhubeka mzalwane. Masingena lana kusifundo sethu sokugcina lana ku Thursday lapho khona isihloko sithi purifying the temple of today. Lana kumbuzo ka-A sibuzwa ngokuthi how does God hold the leaders of the people accountable to diligently uphold the sacredness of his house?
lapho khona sinikezwe amavesi akuHabakuk 2 verse 20 noEzekiya 44 verse 23. Amazwi esivule ngawo amazwi esathole lapha kuHabakuk 2 verse 20 asaphinda futhi athi uJehova usethempelini lakhe elingcwele thula mhlaba wonke. Siyabona ukuthi endaweni la uNkulunkulu akhona ukhona ukuthula, ukhona ukuzola. Nathi singabantu siphila emhlabeni uma singena endlini kaNkulunkulu fanele sibe abantu abanokuzola, abanokuthula. Okunye masifunda laphana ku-Testimonies for the Church volume 5 page 495 and 496 kuneparagraph engithandile ithi it is too true that reverence for the house of God has become almost extinct. Sacred things and places are not discerned. The holy and exalted are not appreciated. Uthi lana uSister White nayo yasigcwalisela ukuthi namanje kusikhathi samanje ukubonakala kuba nani nokusuka from ukuthini ukuthembela kuNkulunkulu or ukubonakala sibe yilabo abayenzani ababona indawo zakhe zingcwele lana lokho okungcwele kubonakala kuyenzani akusanakwa lana sekuba naleso that decrease in standard yokuthini yokuba nereverence ngaphambi kwaNkulunkulu. Ukhona ufuna ukungeza esitholako la endlini kaNkulunkulu kufanele senzeni sihloniphe sazi ukuthi uNkulunkulu unathi yingakwathi ngakheleni indlu ngihlale phakathi kwenu. uNkulunkulu into ayibhekile kithi ukuthi simhloniphe simlalele. Masingena lana ku-B khona ithi explain the essential victory to be gained in Christ's strength. Lapho khona kuMateyu 5 verse 8 no 1 John 3 verse 1 to 3 khona sitshelo ngokuthi blessed are the pure in heart for they shall see God. Sibonakala sitshelo ngokuthi ngamandla kaKristu or through Christ's strength kulapho khona senzani sithola that victory omphefumulo lana sibonakala senzani siba nenhliziyo engcwele lana njengoba sithola nala ku Testimonies to Ministers page 442 ithi I call up upon everyone who claims to be a son of God never to forget this great truth that we need the Spirit of God within us in order to reach heaven, and the work of Christ without us in order to give us a title to the immortal inheritance. So lana sibonakala senzani siyatshelwa nokuthi lana kumele sibonakale siba yilabo abaclaimayo kuphambili kuNkulunkulu lana ukuthi sibonakale sithola usizo ngani ngomoya wakhe oyingcwele lana ukuthi sithole that immortal inheritance. Khona ufuna ukungeza mzalwane Uthi u1 John 3 uverse 1 kuya 3 usitshela nje ukuthi bheka uthando olungaka asinika lona uNkulunkulu sibe ngabantwana bakhe sibe isizwe sika Kristu. Izwe alimazanga uKristu kanjalo nathi izwe asoze lasazi. Ithemba lethu kufanele libe kuKristu ngaso sonke isikhathi. Sithembele kuye sibambelele kuye ngaso sonke isikhathi. uKristu izwe alimazanga. Nakithi izwe ngeke lenzeni lisazi. Kodwa ke thina kufanele senzeni amehlo wethu singawasusi uKristu sibambelele kuye ngaso sonke isikhathi. Njengoba sitsheliwe lapha uMateyu ukuthi babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekile bayakuthi bambone uKristu. Sonke siyafuna ukumbona uKristu. So ukusonga nje indaba yethu lana sibonakala sitshelwa nje ngoJesu asethempelini lana the whole scenario bonakala thini ahlangane nayo lapho angena khona ethempelini ukuthi sitshelwa ukuthi bekuyisikhathi sephasika lana khona wonke umuntu bekeza azoyenzani azothola ukuthethelelwa kwezono zakhe lana. Sibonakala sitshelwa ngokuthini abapriesti kanye nabafarisi kanye nabanye abaphethe ithempeli bese bayenzani balingcolisile ithempeli ngokenzani ngokuletha imakethe lapho ethempelini khona. Sesibonakala sitshelwa nokuthi nathi enhlizweni zethu lapho uJesu Kristu or uNkulunkulu abonakala afuna indawo engcwele khona sibonakala saqwalisa ububi lana ngemiqondo yethu engabonakala njani ingahambisani noNkulunkulu lana. Konke lokhu kubonakala kuba nani nosidingo sokuthi sibe laba abayenzani abaklinwayo lana and sihlenzwa kanjani ngokuthi sibe laba abayenzani abathola amandla kuJesu Kristu njengoba sitholile ukuthini angeke saziklina inhliziyo zethu ngamandla ethu kepha ngaphandle kwamandla kaJesu Kristu. Isifundo sethu sizathi siphelele lana sizathi sivale amehlo uma ngithandaza. Bawethu sozulwini Nkosi siyakubonga futhi ngesifundo esithe sabonakala siba naso manje. Nkosi sibonakala sicela ubonakala ube nabo bonke abathe basijoyina bafunda nathi isifundo sengathi amazwi akho angabonakala abayilawo asondela enhliziyweni zabo
kanye nathi sibonakale siba laba abawazwayo ukuthi ngaso sonke isikhathi sibe laba abaletha inhliziyo eclean ebonakale ingcwele ngaphambi kwakho, ukuze lapho ukhona kubonakale kungabi nokuhlanganela nezinto ezingekho ngqwele. Konke Nkosi iqele lokhu egameni lakho uzophakade. Amen. Amen. Siyabonga ukuthi nibe nathi kusifundo sethu lesson 4 lesibe sikhuluma ngoJesu asethempelini. Siqela nisijoine kusifundo sethu esizathi silandele lesson 5 esikhuluma ngoJesu kanye noNicodemus.